Amin kararuak, amin to'y piksa, ayating ka apo. Amin to'y pusok, amin kararuak, amin to'y piksak, ayating ka apo. Dakat sibay ko, amin to'y pusok, amin kararuak, amin to'y piksak, ayating ka apo. Dakat sibay ko, Tiyanak ti Diyos, dito'y lubong iman, ayat na inaim para, di damit impate, di damit binigbi, sagot nga imped langit. Di napukaw karneros na kinagurada di daing gingina pastor nga inggit ayat na
tinapay ti biyaga pudno dagiti sumurot ken kuana may karida apakanen ti Apo kitlak amendanto ti sidadaya tinapay ti kordero nga ada anak kaisagana nga ingkarina kada tayo umawatay ngarud nga umasidek ken Kristo isungak turong nga mangsarak bibiyak tayo ni Jesus ingkarina ti uminom iti dara ken mangantilas ako santong agbisin ditoy ken dagiti manglakam ken kuana isudan tot uminom darana isudat sumuro titilinte Nakamo Diyos Apo ipegad nalpasanay pato pakawanen nakam nga dipen mo ispalen nakam o Diyos Apo kadagiti basbasol mingadu tada kamo Diyos nakabasol kami sikang arud pagdawatan mi sikang arud pagdawatan mi dakel pamakawan mo kada kami
nakakaasi atoy kam apo nga agrutba agsangsangi agdaw-dawa pamakawan asim kenaya di kay tuloy dusa nga inggaya bendisyon mo apoy tem kada kami daisut kabang kalasagmi tagrasyam Dios mi tinag mo kadi taisut biag tal na ken kapyami tagrasyam Dios mi tinag mo kadi taisut biag tal na ken kapyami Itan umawakatinaganti apo Iruk noy mo amin dagiti basbasol mo Isuda tinasget ko mga ipay mo Tapno siraragsak ni amam anadungo Sa di ay gloria Ito'y tiempo nga natal na Lagi pem ni amam kumararag ka koma Tapno may kekeng kataget ken namnama Tipan na kay salakan mo agawang koma Anak na pili ang sing-sing pet ka koma Bikini
kasapulan si Troken Corona. Pagpasindayaw di ko'y lubong tiit din na manubot ti awis ko ken ka. Tapno sarite tinagana agpatuluyak amapan kalbaryo magnakiti dalan ni Jesus ko agserbiak ken kuana gayem manangina agpatuluyak amapan kalbaryo. Amok itirigat gaput ayat na babaen tulong dakkel nga grasya na aging nga umay ka inkarina agpatuluyak ken Jesus anaya. Agpatuluyak amapan kalbaryo magnakiti dalan ni Jesus ko agserbiak ken kuana gayem manangina agpatuluyak amapan kalbaryo. Ang magtuluyak amapan kalbaryo magnakiti dalan ni Jesus ko agserbiak ken kuana gayem manangina agpatuluyak amapan kalbaryo. Agpatuluyak amapan kalbaryo. Uda kayo nga anak ti langit akaranyagan nga adda ti kora apakatarapnan agpardas kayo nga manungpa ti bilbiling ko kada kayo nga ay aywanan. Suruten nyo ti dalan nga insurok kada kayo di kay sumiyasi isut pagnanyo di kay agsisinusik ketak sisinuro kayo di kay agsisinakit agmay-may sa kayo. Oh, anakin kaya tungkol ti bilbilin nga inakinuayang di kay agaparen ti pamati aparparaw-paw agtalinay kayo ajing ganat panungpalan dati pa
isaw ti Diyos ingka pagtaraon, dagiti nakapuy ingka badangan, bendisyon ti Diyos isyut katulungan. Di kaliw-liwayan ti panagsanto ni Jesus, ti kaduam di kasinan, kasken kuan ako mati pagbalina, gagayem mo inda ka pagtuladan. Di kaliw-liwayan ti panagsanton, liday man ken ragsak di kalipatan, ni Jesus suruten isut pagtalkam, uray ani at umay di nakabaybayan. Kubuay ni ragsak. Idi kauping ko na mamok ti Apo, kaya't kung agserbi ti panagkanta, inalak ti gitara, inaknak kan kanta, idi ayak nga nasuroan nga dayaw ti Apo, ita nga dumakkelak nagadu na sursurok. Tapno ni Apo Dios may tanok ti amin na pagserbihan, at daragsak ti puso ketawan ti riribug, no ikan kantak ti pagdayaw ti Apo. Da kayo nga tattaw idayaw yo ti Apo, kasti kantat tumataya bidayaw na ti Apo, uray uni ti daluyon idayaw na ti Apo, sikang nga adangges na idayaw mo ti Apo. Jesus ingkarina nga ada ti gunduna, iti panagkan kanta sa dinoman nga papana, uray no mabanbanogak at dalat ti ragsak, tay ti kamaudianan na ited na. Da kayo tattaw idayaw yo ti Apo, kasti kantat tumataya bidayaw
dayaw mo tiyapo. Da kayo nga tatawi dayaw yo tiyapo. Kastikan